Nagu näete, esimene lumi saab maha, mida Eestimaal nüüd jaanuari kuu, et seda oli vähe on antud, siis esimene kindlasti püüdke suusatada, aga võtke, kui teil on, võtke vanemad suusad, mis on juba põjad ära kraabitud ja lihtsalt liikuge väljas. Et suuskade peal ei ole esialgu tähtis ei mingi tehnika, lihtsalt tasakaal, et hakata tunnetama seda 2 meetrist või natuke lühemat suuska, et see on ikkagi oluline vahe, kas te sõidate rulliga või suusaga. Ja saate esimesed sellised lihased esimese nagu harjutuse kätte. Ja kui on nüüd sellised kehvemad lumeolud, ütleme siin, tahate kindlasti klassikat sõita, aga määrda ei oska. No, valige siis kuskil selline lamedam reljeef. Ei ole vaja algul määrda, et saate lihtsalt paarist tõugetega ja lihtsalt proovite saada tasakaalu. Olen ajulüksor, Sparta tegevjuht, kes korraldab Sparta suusatreeningud ja kogu Sparta spordielu. Et tänane suusapäevikute jutu ja info mõte oleks selles, et arvasta, kui sa kuuled täna ilmateadet, et homme sajab lund, siis ole kena, pane suusad kohe autosse, sest homme saabki suusatada. Aga ülehomme on juba lumi läinud. Sama on ka täna. Eile vaadates aknast välja, ei olnud lund, täna hommiku oli lumi. Ja Järve metsas on siin 2,5 kilomeetri ring, kus saab tänase lumeoludega normaalselt suusatada. Et mida öelda, eks kõigepealt esimesed 2, 3, 4 korda on kõigepealt nagu harjumine suuskadega. Edaspidi tuleks ka vaadata natukene tehnikat ja siis mõelda juba ka mahutreeningutele. Et mis siis ikka, suusad valmis ja nii palju kui seda lund on, jälgida ka nii Sparta kodulehte kui ka ERR lumeinfo ja leiadki need võimalused, kuidas suusatada ja oma suusaoskust parandada koos spartalastega.